Sizlere çok önemli bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Dünyada yaşanan ve yaşanacak olan olayların metafizik yönünden değerlendirilmesi. Dünya üzerinde yaşanan ve ileride yoğunlaşarak yaşanmasına devam edilecek olan iklim değişiklikleri ve bunun sonucu olarak meydana gelen tayfunlar, düzensiz aşırı yağışlar, sel felaketleri, toprak kaymaları, büyük obruklar oluşması, kutuplarda ve karalarda buzulların erimesiyle gittikçe sayıları artan yanardağ patlamalarını ve dünyanın karşılaşacağı diğer tehlikelerle insanlığın adım adım yok oluşa gidişini bu sefer bilimsel verileri kullanarak değil, metafizik bilgilerin ışığı altında değerlendireceğiz. Bu değerlendirmeyi yaparken Türkiye'nin en büyük ruh bilimcilerinden sayılan Doktor Bedri Ruhselman'ın İlahi Nizam ve Kainat isimli kitabını kaynak olarak kullanacağım. Bilindiği üzere Doktor Bedri Ruhselman, küçük yaşlarından itibaren ruh çağırma celseleri düzenleyen Türkiye'nin en tanınmış ruh bilimcilerinden birisidir. Hatta yegane ruh bilimcisidir diyebiliriz. Bu konuda uluslararası bir tanınmışlığa ve saygıya da sahiptir. Doktor Bedri Ruhselman 1898 yılında İstanbul'da dünyaya geldi ve 1960 Şubat ayında 62 yaşında bir kalp krizi sonucu vefat etti. Kendi mesleği doktorluk olmasına rağmen zamanının çoğunu ruh çağırma celselerine ayırmış ve çeşitli varlıklarla temas kurarak yaptığı celselerde kendisine verilen bilgilerin çoğu kesinleşmiştir. Yani olmuştur. Kendisi iyi bir bilim adamı ve değerli bir metapsişikçidir. Doktor Bedri Ruhselman'a ömrünün son yıllarında kendisini önder diye tanıtan yüksek dereceli bir varlıktan bilgiler verilmeye başlanır. Doktor Bedri Ruhselman 1958 Eylülü ile 1959 Ağustos ayında verilen bütün bu bilgileri Önder adlı yüksek dereceli varlığın denetiminde İlahi Nizam ve Kainat adlı kitaba dönüştürür. Bu kitapta verilen bilgiler o günün şartlarında o kadar ileri derecede bilgilerdir ki 1950-1960 yıllarının toplumları ve bilgi seviyeleri verilen bu bilgileri yorumlayacak ve kavrayacak düzeyde olmadığı için yazılan bu kitabın ileride 2000'li yıllardaki daha gelişmiş kişiler ve toplum tarafından okunması için bu kitabın daktilo sayfalarının 3 adet kopyası 3 adet zarfa konarak her bir zarfın üzerine ayrı isimler yazılmak suretiyle zamanı gelince bu zarflar açılmak kaydıyla noter kasasına konur. Aradan geçen zaman içerisinde 7 emin olarak isimleri zarflar üzerine yazılan kişilerden ikisi vefat eder. Geride sadece bu kitabı oluşturan celselerin medyumu olan Atilla Güyer hayatta kalır. Bu kişi de kitabın yayınlanmasının zamanının geldiği kanaatiyle 2013 yılında noterde kendi adına saklanan zarfı alarak kitabın basılmasının önünü açar. Aradan geçen 54 sene bekledikten sonra bu ilahi bilgiler 2 Nisan 2013'te kitap haline getirilerek meraklılarının bilgisine sunulur. Kitabın bu ilk baskısı 1958-1959'da Doktor Bedri Ruhselman'ın kendi ifadesiyle ve o günün edebi lisanıyla yazılmış olduğu için o dili bugünün gençlerinin anlaması çok zor olduğundan kitap bugünün Türkçesiyle yeniden yazılarak satışa sunulmuş olup 10. baskısını yapmıştır. Şimdi bu kitaptan kitabın yazıldığı zaman yaşanmamış, konu edilmemiş fakat günümüzde yaşanan küresel ısınma, iklim değişiklikleri ve bunlara bağlı doğal afetlerle yaşanacak olan daha zorlu ve ölümcül doğal afetler hakkında neler bildiriliyor? Hep birlikte bu bilgilere göz atalım. Bu arada bir dipnot vermek istiyorum sizlere değerli arkadaşlar. Çok yakın bir zaman içerisinde diğer ayrıntıları ve önemli konularıyla birlikte bu kitabı satır satır okuyarak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aklınızda olsun. Devam edelim. Mu ve Atlantis medeniyetlerinin batışı. Orijinal kitabın 256. sayfasından itibaren bahsedildiği üzere kitapta dünya üzerinde insanlığın varoluşunun devrelerinden bahsediliyor. Bizden önceki devrenin ise Mu ve Atlantis devresi olduğu söyleniyor. O dönemdeki kıtaların durumu ve bugünkünden olan farklılıkları
anlatıldıktan sonra bu bölgelerde yaşayan insanların çok gelişmiş ve bilgili oldukları anlatılıyor. Özellikle Mu medeniyetindeki insanların bilginin zirvesine çıktıkları ve çok uygar bir toplum oldukları, radyo, televizyon, elektronik aygıtlar ve nükleer enerjiyi batışlarından 1000 sene önce bulup kullanmaya başladıkları anlatıldıktan sonra bu durumun kendilerinde büyük bir gurur yarattığını, her şeye kadir olabilecekleri kanısına vardıkları söylenmekte. Bu durumun onları dünyanın tabii şartlarını ve doğanın dengelerini olağan dışı yollardan bozmaya yönelik bir takım hareketleri sevk ettiği söyleniyor. Yine bunun sonucu olarak insanların lükse, zenginliğe, konfora, maddeye tapmaya, bencilliğe, her türlü ihtirasa kapıldıkları ve bunun sonucunda da soysuzlaştıkları ifade ediliyor. Görüldüğü gibi hemen hemen her şey bugünkü dünya yaşamındaki insanların davranışlarının neredeyse tıpatıp benzeri. Bu duruma gelmiş olan Mu kıtası insanlarının yaşadığı topraklar, mekanlar, şehirlerde önce kanser hastalığı yaygınlaşmaya başladı. Daha sonra Mu kıtasının muhtelif bölgelerinde insan gücünün önleyemeyeceği yer sarsıntıları, yer yarılmaları, volkan püskürmeleri görülmeye başlandı. Bu durum gittikçe artarak, şiddetlenerek ve sıklaşarak 80 ila 100 yıl kadar sürdü denilmekte. Nihayetinde batış gününün geldiği, herkes işinde gücünde çalışırken bir gün bütün kıtalarda birden, yani dünyanın her tarafında yerler oynamaya başladı. Bu sallanışın başlangıcında muazzam binaların, muhteşem mabetlerin, süslü sarayların çoğu yıkıldı ve büyük şehirlerin çoğu harap oldu. Çok sayıda insan enkaz altında kalarak öldü. Kıtalar allak bullak oldu. Denizler kabararak karalara hücum etti. Yerler çatladı, insanlar kitleler halinde öldü. Bu durum 3 gün devam etti ve 3. günün sonunda birisi Pasifik Okyanusu'nda, diğeri de Atlantik Okyanusu'nda olan o zamanki dünyanın iki muazzam medeniyeti Mu ve Atlantis okyanusların dibine batarak kayboldu. Böylece 70 bin yıl önce yaşanan bu olayla dünyanın bir devresinin kapanarak yeni bir devrenin, yani bizim devrimizin başladığı şeklinde anlatılmakta. Yine kitabın içerisinde bu devirlerin dünya yaşamında her 60 bin 70 bin yılda bir yaşandığı, dolayısıyla bu yaşamların yüz binlerce defa tekrarlandığı söyleniyor. Yani insanların gelişiminin ve bilgi seviyesinin bir sınıra kadar yükselmesine müsaade edildiği, o sınıra ulaşıldığında veya aşıldığında o insan topluluklarının daha üst alemlerde görevlendirilmek için dünya hayatlarına son verilerek dünyada her şeyin tekrar en alt seviyeden başlatıldığı söyleniyor. Nasıl bizim görme yeteneğimiz, duyma yeteneğimiz, koku alma yeteneğimiz, tad alma yeteneğimiz gibi birçok vasıflarımızda sınırlama varsa, demek ki bilgi edinmede de bir sınırlamamız varmış. Küresel ısınma ve iklim değişikliği olayları. 1959 yılı itibariyle söylenenler. Yakın olan bu büyük dünya devresi kapanışının, yani bizim insanlık devrimizin kapanışı, ilk alametleri diyeceğimiz bazı basit olaylar başlamış bulunmaktadır. 1959'da bunlar insanların nazarında henüz kuvvetli manalar ifade etmeyen ve kör tabiat kuvvetine bağlı gelip geçici arızalardan ibaret bazı atmosfer değişiklikleridir. Bu haller gittikçe artacak ve yavaş yavaş yüksek delaletlerini daha kuvvetli hissettirmek üzere durmadan devam edeceklerdir. Mesela vaktinde beklenen yaz sıcakları bazen bir türlü gelmeyecek, kış ortasında anormal sıcak havalar, yaz ortasında da soğuk havalar görülmeye başlanacak. Bazı yerlerde uzun müddet devam eden kuraklıklar yanında diğer bazı yerlerde sürekli yağmurlar selleri meydana getirecek ve mühim tahribatlar yapacaktır. Kuvvetli rüzgarlar tehlikeli haller alarak esecek, yer yer büyük zararlar oluşacaktır. Bu arada zelzeleler vuku'a gelecek, şiddetli yer sarsıntıları, insanların felaketli diye vasıflandıracakları tabiat olayları arasında yeryüzünün orasında burasında kendilerini göstereceklerdir. Denizlerde de alışılmışın dışında hadiseler vuku'a gelecektir. Mesela hiç metcezir olmayan sahillerde denizler bazen 8-10 metreye kadar kabaracak ve karalara hücum edecektir. Dünyanın muhtelif yerlerinde yer yer toprak kaymaları vuku'a gelecek ve bazı kasabalar ve yerler bu yüzden bir hayli korkulu ve endişeli anlar geçirecek. Velhasıl mutat dışı olarak vuku'a gelen bütün bu büyük rüzgarlar, yani tayfunlar, kasırgalar, seller, yer sarsıntıları, zelzeleler, deniz kabarmaları, su baskınları ve yer çatlamaları
gittikçe insanların rahatlarını kaçıracak ve zararlarını arttıracaktır. Bu hadiseler dünyada aşağı yukarı 40-50 sene, yani 1959'da başladığını düşünürsek, artı 50 yıl eklersek 2009'a kadar sinsice fakat insanlar tarafından yeteri kadar anlaşılmayacak şekilde devam edecektir. Bununla beraber gittikçe şiddetlenerek olaylar devam edecektir. Takriben 50 sene sonra hadiseler daha ziyade kendilerini hissettirmeye başlayacaklar ve insanları çok rahatsız edici, korkutucu, zahmet ve ıstıraplar içinde bırakıcı karakterler almaya başlayacaklardır. Bununla beraber bunlarda yine hakiki manalarını insanlara empoze edecek derecede şiddetlenmemiş olacağından insanların bir kısmı bu olayların hakiki manalarını anlamaktan uzak kalacak. Sadece büyük bir şaşkınlık içinde ne olduğunu, neye uğradığını bilmeyecektir. Mesela iklimlerde bazı acayip değişimler evvela yavaş yavaş başlayacak, soğuk yerler tedricen ısınacak, bazı yerler alışılmışın dışında sıcaktan kavrulmaya başlayacaktır. Bu hallerin neticesinde anormal rüzgarlar bazı korkunç tayfunları meydana getirecek ve bunlardan birçok zararlar hasıl olacak. Zelzeleler sıklaşacak ve şiddetlenecek, yer çatlamaları, yanardağ püskürmeleri, çöküntüler artacak ve bütün bu haller seneler ilerledikçe kendilerini daha açık olarak hissettireceklerdir. Tabii bu arada 1959 yılında, yani 62 sene önce söylenmiş ve kitap haline getirilmiş az önce bahsettiğim orijinal haliyle ifade edilen olayların tamamı ve aynısı günümüz zaman diliminde de yaşanmış ve yaşanmaktadır. İlerleyen yıllarda bazı şehirler büyük sarsıntılar neticesinde yok olacak. Yerlerinde büyük çukurlar veya göller meydana gelecek. Bazı yerlerde büyük ve devamlı kuraklıklar başlayacak. Birçok insan ve hayvan telef olacak. Ağaçlık, mahsul veren yerler, bozkırlar, hatta susuz çorak çöller halini almaya yüz tutacak. Senelerden beri, hatta asırlardan beri o bölgelerde rahatça yerleşmiş olan insanlar için buralar artık yaşanmaz hallere girecek ve insanlar oralardan daha mümbit yerler aramak ve bulmak için ayrılacaklar. Daha müsait yerlere göç etmeye başlayacaklardır. Böylece dünyada yer yer büyük göçler başlayacak. Bu hal insan cemaatleri arasında huzursuzluklar yaratacaktır. Deniz kabarmaları artacak. 50. yıldan, yani 2009'dan itibaren gerek kuraklıkların gerekse bazı diğer zorlayıcı tabiat hadiselerinin meydana getireceği neticeler ve yer yer devam edecek büyük çaptaki göçler dünyada büyük kargaşalara sebep olacak ve hala da sebep oluyor ve kargaşalığın derecesi süratle artacaktır. Bütün bu haller çoğalarak 100. seneye, yani 2059'a kadar devam edecek. 2059'dan sonra şimdiye kadar müsait değişimler halinde devam eden durumlar artık tam bir kargaşa içinde inkişaf etmeye başlayacaktır. Soğuk bölgelerdeki buzullar erimeye başlayacak. Bazı soğuk bölgeler gittikçe ısınacak. Dünya iklimlerinde bariz değişimler başlayacaktır. Birkaç şehir sıcaktan yaşanamaz hale gelecek. Bir tarafta cehennem gibi sıcak bölgeler, diğer tarafta kurumuş, çöl haline gelmiş eski muazzam mümbit sahaların tahammül edilemez çoraklığı görülecektir. 100. seneyi mütakip, yani 2059'dan sonra büyük tabiat hadiseleri başlayacak. Bunlar kısım kısım insanların kitleler halinde ölmelerine sebep olacak ve insanlarca büyük felaket denilen haller birbirini takip edecektir. Nuh'un son dönemlerinde yaşayanlar dünyada da yaşanacaktır. Kıyamet adım adım gerçekleşecektir. Kutupların ve kutup manyetik ekseninin değişmesi. Yine 1958-1959 celse tebliğlerinde söylenenler. Bir sistem dahilindeki herhangi bir kürede, yani gezegende vuku'a gelecek değişiklikler o gezegenin manyetik alanına yapılacak tesirlerle mümkün olur. Yani bir gezegende icap eden değişmez denen değişimler, değiştirilmesi imkansız değişimler o kürenin, yani gezegenin manyetik alanına sistemin güneşinden veya başka yerden gelecek tesirlerle vaki olur ki bu tesirlerde vazife planının o sistemde vazifelenmiş bulunan varlıkları tarafından direkt veya endirekt olarak gönderilir.
Güneş sistemimize bu hadise için ulaşacak ilk kuvvetli tesir, bu sistemden çok uzak mesafelerde bulunan başka bir sistemin dünyadan hemen hemen 400 defa daha büyük bir gezegenin manyetik alanından gelecektir. Dünyadan çok büyük olmakla beraber maddesi dünyadakinden çok basit ve ağır olan bu gezegenin Güneş sisteminden pek çok uzaklarda bulunan kendi güneşi etrafında sistemli olarak kat ettiği bir yörüngesi vardır. İşte o bu yörüngesini kat ederken dünyanın tabii olduğu Güneş sistemi tarafına rastlayan kısmında ondan ayrılarak büyük bir kavis çizmek suretiyle Güneş sistemimize doğru yürümeye başlamıştır. 1959'da bu hal, bu yürüyüşle alakalı diğer bir sürü sistemde vuku'a gelecek büyük ve küçük evrelere vazifeli bir plan tarafından üniteden gelen direktiflere göre gönderilmekte olan tesirlerle vaki olmuştur. Böylece o gezegen büyük kavsi üzerinde Güneş sistemine yakın bir yerde kendisine o yüksek vazife planı tarafından çizilen muayyen bir noktaya kadar gelecek. Ondan sonra yürüyüşünün istikametini yani kavisini tekrar kendi sistemine doğru çevirerek geriye dönecek ve asıl sisteminin yörüngesine girip mutada olan kendi Güneşi etrafındaki yoluna devam edecektir. Bu gezegenin böyle mutat yörüngesinden ayrılıp büyük bir yarım kavisle Güneş sistemimizin yakınlarına kadar seyahatini gayri mutat olarak uzatması ve bu sırada Güneş'e çarpmadan muayyen noktadan itibaren tekrar geriye dönmesi elbette tesadüfi bir hadise değil. Üniteden gelen yüksek bir icabın neticesidir. Bu gezegen halen 1958-1959 yıllarında yörüngesinden ayrılmış bulunmakta olup Güneş sistemimiz istikametine doğru yürümekte ve her an ona yaklaşmaktadır. Şu anda 62 sene önce görülmesi henüz mümkün olmayan bu gezegenin 150-200 sene sonra yani 2109-2159 yıllarında dünyadan gözle görülmesi mümkün olacaktır. Şimdi bu gezegenin mutat dışı olan bu seyahatin neticeleri üzerinde duralım. Bahsettiğimiz gezegenin bu seyahati birçok Güneş sistemini ilgilendirmekte. Evvela bu gezegenin bizzat kendisi Güneş sistemimize yaklaşıncaya kadar birçok diğer sistemlerin manyetik alanlarıyla karşılaşacak ve onlarla çarpışacaktır. Her çarpışışında kendi bünyesi üzerinde muazzam sarsıntılar, dengesizlikler ve allak bullak oluşlar zuhur edecek. Ve o gezegenin dünyadakinden çok basit ve iptidai olan varlıkları ancak o büyük sarsıntılar sayesinde inkişaf hızlarını arttırabileceklerdir. Bu gezegen Güneş sistemine gelinceye kadar karşılaşacağı diğer bir sürü sistemin çeşitli derecelerde dengesinin bozulmasına sebep olacak. Onların durumlarını da allak bullak edecek ve bu suretle diğer birçok kürenin değişimine imkanlar hazırlamış bulunacaktır. Nihayet şimdi izah edeceğimiz yoldan onun manyetik alanı Güneş sistemimize tesir edecek ve bu sistemin en mütekamil yani gelişmiş gezegeni olan dünyamız bu tesirin en şiddetli neticelerine maruz kalacaktır. Şimdi bu neticelerin zuhuruna sebep olan tesirlerin işleyiş mekanizmalarının izahına başlıyoruz. Dünya, Güneş etrafındaki yörüngesi üzerinde amut yani dik açılı bir eksen tarafından dönmez. Bu eksen dik açılı duruma nazaran 23 derece 27 dakika eğri bir istikamette bulunur ve bu istikamet etrafına dönerek günlük devrelerini tamamlar. Dünyanın eksen eğriliği. Manyetik kuzey kutbu hareketleri. Şimdi Güneş sistemine yaklaşmakta olan gezegeni takip edelim. Bu gezegen bugün yani 1959 yılında Güneş sistemimizden henüz bir hayli uzaktır. Devamında onun manyetik alanı henüz Güneş sistemimizin manyetik alanıyla direkt olarak temas halinde değildir. Fakat dünyadan 400 defa büyük olan bu gezegen yörüngesinden ayrılıp Güneş sistemimize doğru yürümeye başladığı andan itibaren onun en direkt olarak Güneş sistemi üzerinde bazı tesirleri vuku'a gelmeye başlamıştır. Yani gezegenin halen temasta bulunduğu diğer Güneş sistemlerinin manyetik alanlarıyla temasta olan Güneş sistemimizin manyetik alanı bu yoldan adı geçen gezegenin tesirlerini almaktadır. Ancak bu gezegenin henüz hem uzakta olması hem de tesirinin vasıtalı yollardan gelmesi yüzünden Güneş sistemimizdeki neticeleri bugün oldukça azdır.
Fakat bu gezegen Güneş'e mütemadiyen yaklaşmaktadır. Bir an gelecek ki, yani bundan hemen hemen 50-60 sene sonra, yani 2009-2019 yılları gibi bu gezegenin manyetik alanı Güneş sistemimizin manyetik alanıyla direkt olarak temas haline gelmiş bulunacaktır. Bu durum hasıl olunca o gezegenin çok ağır ve yoğun manyetik alanı Güneşimizin manyetik alanı üzerine kuvvetli bir baskı tesiri yapacaktır. Tüm gezegenleriyle bir bütün olan Güneş sistemimizin aldığı bu ağır tesir, sistemin gezegenleri üzerinde, daha doğrusu onların manyetik alanları üzerinde çeşitli reaksiyonlar ortaya çıkacaktır. Misafir gezegenlerden gelen tesir çok kaba ve ağırdır dedik. Yani Güneş sisteminin en mütekamil küresi olan Dünya'nın ince ve karmaşık manyetik alanıyla bu gezegenin kaba manyetik alanı arasında büyük bir kaynaşmazlık mevcut olduğundan Güneş sistemine gezegenden gelen tesirin en şiddetli sarsıcı neticeleri ve reaksiyonları Dünya gezegeninde görülecektir. Bu halin neticesi olarak misafir gezegenin bu kaba manyetik alanın taziki altında Dünya'nın bugün sabit olan ekseninin 23 derece 27 dakika eğimi 13 derece daha artacak ve Dünya'nın ekseni yörüngesine dik açılı durumdan 36 derece eğri bulunacaktır. Kutupların ilk kayma hareketi misafir gezegenin Güneş sistemine gelecek ilk direkt tesiriyle başlıyor. Dünya ekseninin 36 derece meyille yükselmesiyle her zaman bu eksene dik açılı olan ekvator düzlemi de değişecektir. Bu durumun meydana gelmesi demek kürenin yani gezegenin kendi ekseni etrafında dönerken eski dönüş istikametinden ayrılıp yeni kutupların arasında teşekkül eden yeni eksen etrafında öncekine nazaran değişik bir istikamete dönmeye başlaması demektir. İşte dünyada olacak şey de bunun aynıdır. Bunun sonucu olarak Dünya'nın evvelce mevcut olan malum yerindeki kuzey ve güney kutupları yerlerinden oynar. Buna bağlı olarak ekvatorda yer değiştirir. Bu takdirde Dünya daima kutuplar arasındaki manyetik eksen etrafında döndüğünden ve bu eksende evvelkine nazaran daha eğrilmiş vaziyette bulunduğundan Dünya'nın bu durumu öncekine nazaran biraz daha yatmış vaziyette bir manzara arz eder. Gerçekte ise dünya küresi pozisyonunu değiştirmiş değildir. Yani coğrafi ekseni değişmemiştir. Misafir gezegenden gelen tesirle dünyanın kuzey kutbu Rusya tarafında güneye doğru kayacak. Güney kutbu Güney Amerika'nın burnu istikametinde kuzeye doğru yükselecektir. Bu manyetik eksene dik açılı olan ekvator düzlemi de yeni eksene dik olacak şekilde yer değiştirmiş olacaktır. Fakat bu durum dünyada gelinecek son safhaya aittir. Gezegenin hemen Güneş sistemimizle direkt olarak ilk temas ettiği anda meydana gelmeyecektir. İlk zamanlarda kuzey ve güney kutupları bu noktalara doğru çok yavaş olarak kaymaya başlayacaklardır. Gezegenin bu şekilde tecelli eden ilk tesiri 50 sene sonra 2009'da belirsiz olarak başlayacak. 50-100 sene arasında yani 2009-2059 arasında çok yavaş olarak devam edecek. Pek az belirli bazı iklim değişimleri 50 sene içerisinde yani 2009 itibariyle başlayacaktır. Bu hal henüz insanları meşgul edecek derecede olmayacaktır. Manyetik eksen değişiklikleri neticesinde dünyanın ilk dengesinin bozuluşundan sonra eski kutuplar ısınmaya başlayacak. Bunun neticesi olarak denizler üzerinde bulunan eski kuzey kutbundaki buzullar eriyecek ve karalar üzerinde kurulu bulunan eski güney kutbundaki buzullar da keza oranın ısınması yüzünden eriyecek. Kuzey kutbunun buzullarının erimesiyle oradaki denizlerin hacmi küçülecek. Güney kutbundaki karalar üzerinde bulunan buzulların erimesiyle de muazzam su kütlesi denize dökülmek suretiyle Güney denizindeki suların hacmi bilakis artacaktır. Bu suretle iki kutup çevresinde bulunan denizlerdeki dengesizlik neticesinde güneyden kuzeye doğru büyük bir su akımı başlayacak ve bu hal dünyanın manyetik alanı üzerinde yeni fakat gelen gezegenin yapmış olduğu tesirden daha kuvvetli tesirler yapmaya başlayacak. Dünyanın manyetik denge hatlarının daha ziyade değişmesine sebep olacak ve bunlarda diğer hareketleri yol açacak. Bu suretle kutuplar az önce söylediğim noktalara artık dıştan gelen bir tesirle değil, bu tesiri müteakip arzın zincirleme, değer farklanması mekanizmasıyla vaki olacak denge değişimleri neticesindeki tesirlerle olacaktır. Demek ki kutupların
dünya üzerinde yer değiştirmesine ilk sebep olan tesir misafir gezegenden gelecek. Ondan sonra bu işi tamamlayacak olan tesir de dünyanın bizzat kendi bünyesindeki hareketlerinden değer farklanması mekanizmasıyla devam edecek. Böylece dengesi bozulmuş olan dünyanın tam bir denge haline gelinceye kadar geçireceği denge değişimleri 100. seneyi yani 2059'u takip edecek senelerde daha ziyade artarak kutup noktalarının az önce bahsettiğim yerlere süratle yaklaşmasını sağlayacaktır. 100. yıldan yani 2059'dan itibaren iklimler yavaş yavaş bu nihai rakamların ifade ettiği hallere bariz şekilde yaklaşacaktır. Nihai duruma gelince dünyanın dengesi birdenbire tamamıyla bozulacak ve söylemiş olduğumuz gibi dünya yarım dairelik bir dönüşüyle kısa zamanda tepe üstü gelecektir. Yani Kuzey Kutbu Güney Kutbu'nun yerine gelecek ve Güney Kutbu da Kuzey Kutbu'nun yerine çıkacaktır. Fakat daha önce de söylediğimiz gibi bu değişimlerin kürenin çarpılması veya tepe taklak olması şeklinde değil, kutupların yer değiştirmesi tarzında olacaktır. Yani dünyanın fiziki ekseni değişmeyecektir. Bu durum dünyada denge bozukluklarına sebep olacak ve dünyanın batışıyla kıyameti başlatacaktır. Ancak bu esnada eski dünya çoktan batmış olacağı için ortada eski coğrafi durumlara ait hiçbir oluşum kalmayacaktır. Burada göstermiş oluyoruz ki dünya Mu devrinin kapanışından bu yana bir inkişaf devresini daha bitirerek yüz binlerce defa tekrarlanmış olan bu açılış ve kapanışların bir tanesini daha eklemek üzeredir. Kişisel görüşüm ve yorumum. Yukarıdan beri anlatıla gelen tüm olaylar Doktor Bedri Ruhselman'ın yazmış olduğu İlahi Nizam ve Kainat adlı kitabındaki anlatımlara büyük oranda sadık kalınarak onun kendi anlatımı olarak anlatılmıştır. 1958-1959 yılında yazılmış olan bu kitabın dili çok eski bir dil olduğu için kitabın orijinalindeki bu dili genç nesillerin tam anlayamaması ihtimaline binaen bazı ufak açıklamalar yapılmıştır. Tüm bu anlatılara inanmak veya inanmamak veya kabul etmek veya reddetmek tümüyle okuyucunun takdirine bırakılmıştır. İyi ya da kötü, yine de temasa geçen ve önder ismi verilen bu varlığa teşekkür etmek gerekiyor galiba. Mu ve Atlantis medeniyetlerinin ve kıtalarının batışında gösterilen en büyük sebebin o günkü kişilerin ve toplumun bilgi seviyesinin çok üst sınıra çıkmasıyla insanların zenginleşerek değerlerini yitirdikleri, maddeye tapar hale geldikleri, yozlaştıkları, lükse, zenginliğe, konfora taparcasına bağımlı oldukları, her türlü ihtirasa kapıldıkları ve soysuzlaştıkları ifade edilmekte. Ayrıca elde ettikleri üst bilgi seviyesiyle yaratıcılığa soyundukları bilinmektedir. Bugün bizim zamanımızın özellikle gelişmiş toplumların durumuna baktığımızda her şey Mu medeniyetinin son durumuyla ilgili anlatılanların neredeyse tıpatıp aynısı. Sanki karbon kopyasıdır. Ayrıca bugünkü bilimsel ve teknolojik çalışmalar Mu medeniyeti seviyesine gelmiştir. Bilimsel çalışmalarla insanlar yaratıcılığa soyutmuştur. Genetikle oynayarak canlıların doğası değiştirilmekte, hatta yeni canlılar yaratılmakta, ölümsüzlüğe çare aranmaktadır. Yapay zekayla sonsuz belirsiz metal varlıklar üretilmekte. Çin devleti enerji üretmek için uzay boşluğuna yapay güneş yerleştirdi. Bu nükleer füzyonla çalışan yapay güneşin verdiği ısının güneş ısısının 10 katına yani 120 milyon santigrat derecesine ulaştığı açıklandı. Çin devleti ayrıca uzaya yapay bir ay yerleştirmeyi de planlıyor. Her gün yeni bir gelişmişlik ve yaratıcılık haberleri yayınlanıyor. Eğer bu seviyeye gelmek dünyadan yok edilme nedeni ise bizim bu dünyada misafirlik süremizin bitişine çok az kalmış gibi görünüyor. Ve bu durum oldukça doğal. Diğer taraftan küresel ısınma ve iklim değişikliğinin gelişme seyri ve sonuçlarının ne olacağı hakkında 1958-1959'da yazılanlara, söylenenlere bakıldığında o günlerde sanki bugünler anlatılmış. 10 yıldan fazla küresel ısınma ve iklim değişikliği konusunda araştırma yapan bir kişi olarak 62 yıl önce bu kadar gerçekçi bilgiler verilmiş olması beni hayrete düşürmüştür.
Anlatılanların hepsi beni ve benim gibi düşünen insanları ve bilim adamlarını desteklemektedir. Tüm anlatılanlar bugünün maalesef ki gerçekleridir. Gelecekteki yaşanacak olayların da ta kendisidir. Dünyanın manyetik kutuplarının çoktan beri değiştiği biliniyor. Fakat nedeni tam olarak bilinmiyor. Bu konuda çeşitli yorumlar ve sözde bilimsel çalışmalar varsa da bunların hiçbiri ayağı yere basan ve ikna edici çalışmalar değil. Uzun yıllar önce yılda 5 kilometre hızla Kuzey Kutbu'ndan Sibirya'ya doğru yer değiştiren manyetik kutup 1990'lı yıllardan sonra daha da hızlanarak Sibirya istikametindeki yer değiştirmesini sürdürüyor. Şimdilerde ise yıllık kutup değişme hızı yılda 55 kilometreye ulaşmıştır. Toplamda ise kutuplar 2250 kilometre civarı kaymıştır ve kayışını sürdürmektedir. Bütün bunlardan sonra Allah bizleri ve dünyamızı korusun demekten başka yapacak bir şey yok. Tabii şunu da hatırlatmak gerekiyor. Mitolojik bir bilgi olduğu düşünülen çok önemli bir gezegen var. Sizler de biliyorsunuz. Nibiru. Bu kehanetlerde anlatılan ve dünyaya yaklaşmakta olan gezegen Nibiru olabilir mi? Ve Nibiru gerçekse mitolojik tarihte anlatılan o varlıklarda gerçek miydi?